Wow, my people, this is good news, good news. Victory for our Queen May, the great ambassador, the baddest ambassador of our time. Hey, this woman, you dey make us proud all the time. We are so happy that you are making us happy. It is not easy at all. See, God has been doing it. We are proudly celebrating you as one of Africa's most impactful brand influencer of 2024. Hey, refining the industry with your exceptional charisma and unveiling transparency, your influence and authenticity have set new standard, inspiring countless others and shaping the future of brand engagement in profound way. My people, our Queen May dey burst our bonbon. Our Queen May dey burst our morale like this. E dey sweet me. Una dey see am? Hey, Queen May, we are super, super proud of you. At this very moment, we are proud of you. Thank you, Queen May, for inspiring the world, inspiring the women, most especially the women. Oh my God, who see this woman wey e no dey happy? You no know better thing o. I still dey tell you. Come on, na Queen May suppose to dey dance the dance wey some people dey dance for the media space, but she no dey dance. She no dey proud. She no even dey do say as if say she's been celebrated. She just dey her lane like this. Queen May have hit it again o. Wait for a dance video from the two. No say na shameless people all those one be. This is amazing, super amazing. Hey, hey, na who be this? Queen May. Oh my goodness, I never see this kind of woman before o. Wonder, wonder, you sabi. Hi, this woman, you too much. This woman, you too much o. She too much. Everything about her is wonder, wonder, wonder. She does not brag o. May blessing is supernatural. Her blessing, it cannot be compete with anyone. You no fit use her blessing say maybe na e be like your own. Her blessing is unstoppable, unshakable, unmeasurable. What else again can you use to compete our very own Queen May? I no see am from anywhere. She dey give am back to back, no stopping. Somebody say Queen May in progress. Somebody say Queen May in progress. Queen May la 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 la. Tell us, Queen May, congratulations to our great peace ambassador, to our baddest influencer, to our super mama, to our one and intelligent and computer guru, Queen May, the genius, the extraordinary CEO. You too much, our Queen May. Omo, me, I dey braga braga for the queen o, because she have activated another one again. This calls for celebration. Make we dey burn champagne. Oya na, where your wine? Raise am up. Raise the wine up, my people. It is worth celebrating. The Queen May is progressing in every day of her life. She no get time for dull. She no get time to dey waste. The best is yet to come. This is just the beginning. We are celebrating this today. Now we are going to celebrate more because this is just the beginning. God has not started yet o. Na small he don do now. He don land. If he come start nko, that means people go begin dey hug transformer. Enemies go begin dey hug transformer because they no go fit see her progress. So her progress, una know ocean, how ocean take be, na so her progress go be o. E go just dey do like a ocean, like a river. Una know that kind thing no dey dry. That kind blessing no dey finish. Na how our Queen May own go be. My people, my excellent and wonderful and gorgeous family, una dey see our very own Queen May blessing dey shook, e shook, e shook them. Ah, e surprise them. Una never see anything. Queen May one and only. Queen May wey sabi. Omo, my people, another one don happen o. For those wey like better thing, because I know no be everybody na im like better things. No be everybody wan see person progress. Yeah, for those wey like better things, come around now, run kitikiti now, come and begin to wish my very own Queen May big big congratulations to the queen, to the one and only baddest influencer we all know. Oya, to the grace woman, oya now, congratulations. Make I dey see am o. I wan dey see congratulations. If you no get any other thing to talk, or you no want, you no even sabi write, put am there. Just put CO, no wahala. I understand. Make the congratulation just dey bounce, dey go for the comment section, because e dey sweet me when I dey see congratulation for our Queen May. Congratulations to the queen of all queens. But last last, Queen May, ha, hey, hey, you go kpai all your enemies. They go kpai for your sake. They never see anything. Enemies wey dey monitor our Queen May back to back, they want to see her next move. Una go kpai o, because this woman, e just dey go. No people trending wrong reason. Our Queen May, you are on top already. You will continue to be on top. We celebrate everything about you. We will continue to celebrate the gunshots, the wonderful, the wetin I wan use again, the sophisticated queen. Omo, hey, una dey see something. This one no be hand to hand o. This one na the best woman so far. Ha, can this be God? Na God dey do this one. Your oil no dey dry, jare. Your oil just dey overflow, overflow. Oil wey Baba God just pour for our very own Queen May. Una see the Queen May wey e dey function. Oya, make una dey ring, make una dey carry una jatotori, make una begin dey hit am, because we are celebrating our Queen May, the one and only queen that deserve to be celebrated. We are burning champagne for the queen. Na im be the only Odogun, no be the Odogun, na im be the Odogun. E dey sweet me because Queen May is Odogun. E no easy o. Clear road for Mama the influencer. Clear road for the woman wey e dey make us dey happy, wey e dey burst our bumbo with good news, wey e dey make us dey jubilate. Anytime we dey see something like this, we dey happy, we dey jubilate, we dey thank God say, Queen May, we are very proud of the one and only queen, the one wey e sabi. God bless you real good, our queen. Queen May, the sky is your limit o. This is just the starting point. How God take dey run am, eh? Oh my goodness. So, Queen May, continue to excel. Baba God dey your back, dey your front, dey for everywhere for you, gidigba.